svensk kontring istället kanske. Åker för Hedstål. Hedstål fram till Alroth och då är det 5-1 Sverige. Och det går snabbt och det går kvickt när Sverige vänder spelet där. Och det är ju en skolbokskont. Keskustasta oman kaverin. Siihen pääsee kuitenkin ideas kattoon, niin nyt on Aaro Astala tarjoilee Kainulaiselle ja Valtteri Kainulainen. Ilmilehto takaisin piha. Operoi nyt tuolla vasemmalla. Pallo tulee lastikalle, tommoseen paikkaan, niin usein lopputulos on myös tämä. Silovku 7-2.